Obutuko no bwa hikomi na kane mwancho murigeria somo tinyoiga oikomi na kabiro mwako igabwechirubere 25 na gukwandya ndonsi asore mbiyamo na soko chore gitaseni keke ogien soko TV kwaneke bunango sangatore asemesa ya mayakuru en soko chinsa isatu na gukwandya ndonsi asore no gusaba kwanenga gwatwa rerit kuriya nabwo kwanyara kubago kwego kyane miroberio yagendrire asembeo yen soko TV kurwandonsi asore boigaru gutubwaterira asemitandao Facebook YouTube na soko TV osase mitandao ya ne buna Clinton ndigi asiribaga ria bakombwata cia kurwa studio ya kabere togosabira karanso ike obena inte kurbono wika omweri asenge nchame sema ya kuranso kwa chinsa isato achakira bono. Karibu sana mwancho murigeria bono tugochakana roboti rokobwatia hase eamate yomoga ka Justus Onyando kurwa sensemo ya suneka ebunge ya Bonchari county ya Kisii nigo ekorigia obwene bumochokoro obo osiritie obogima bwae hase nyagitari yamo hime yomochobo songo maiga yokuburwa bose yokurwara ase emioyo banyara bonigo bono botendere bunyagitari eyo bwatebire buna tari gwancha kunyagitari eyo bose umunyagitari oyo bwendete koene kyanko murikerare omwana oyo onyarite kobaka gosiria obogima bwae chinkwana chigatia mateyo kyanyarwa bachiko arigani gwano murikito ikiliforenge na reto mwana muisondo gorkuchiana mogiti kagotara karebia abwate problem ya lengenke ale achite for check up nago kwana iho mwana mocheriare chibiche chiaye abo koboro kibuna alenge moyo na ndibuna alenge gotara nyagitari agateba umwana wenda kogenda for surgery ya lenge gwere kitekange 30 na ndi ale gwere kiteka chinke so I allowed him akado mwana surgery ataya it's a simple thing nabo ngobwa tang virusi na ndi mbibwa effect erabia ko manyana akonfirm umwana ngo tarare she is okay na inde tagotwara na problem ona kerana jetema mbingo nyoro mwana ari ICU. I was shocked to what happened koligia obo maene igoro yo mwana uri kurwari gugaiga mano yo obo maene na aicha agacha kurwari gugaiga ase obo kongwa bwatebuye yoyo yaye n'abanyagitari bari kumurwaria bamuirete bakamukorera surgery na bakakora surgery bagakora bia lakini rende azitwa baga mwana ga develop yendo tukuruke reaction and abanyagitari mbatemete kadri ya uwezo wao kumokonya ubugima bwaye lakini reaction ige gatoka yabeira nene umunyagitari obona bachitaga examine chi record chonsi aga examine umwana kiregento de family pole na kende yonzi baraga ni gokonya konde wonse ko basenya gitari ntore tayari ko konya korengana igoro bachete bakanyara gokore postmortem na ndinga gerete mbabete satisfied nga nyagitari tetagiti kubisa kende ntore tayari ko cooperate na barabu ntore tayari ko bakonya ntore tayari babamo na barabu geko gera ini incident to anticipate na intu Toskabosyo mwancho murigeria obutko bogokera rero niga abantu 5 na 3 banyatiko babagosiria obogima bwabo maiga yetrera gutumana negari obosombi eyare kurwa ase county ya Nairobi asensemo ya Tombe epare nene kuru ikonge Nyamira abantu bande 5 na 3 nigo batigeretwe chingoma na nigo bagendrete kwenyorera obubwenia ase enyagitari ya Nyamira ase 5 bale asensemo ya ICU 3 nigo bale ase chiwodi mugavana bwe county yo mushimwa Amos Nyaribo niga atebirenga nigo barachikubeke komite nsemo eyera chikuroberio kwenigo kwa bantabo 5 na 3 basire cyamagimabo mwakilisho basubati ase county yo Jerusha Momanyi negatia baraibande nigo batomire ngora yabo yabene bunago tumanyu muri Kito Steven Nyariki Irumbe rya makweri no mwichano monne nigo gendera kubwata se county ya Nyamira mega yetrera ya KBE 701E watumana negari ya kwa sasa ko Nissan ya KCF
68 ase parene ya Kericho Nyamira ase nsemo ya Tumbe obutiko bwa igoro chinsa ibere cia Maragoba. Abantu batano na batatu nigo ikabono basiria magima abo ekero batano bare ICU na batatu bare ase chiwodi ime ya Nyamira rifaro egati yabo nigo oyo mobo anyorete chingoma chiri sasi mega yokogania kuiba maguta kurwase turera Kiagero Malaysia osirie abantu bae mu muromo abanasire tore ira simocherie wa masisi are goja koba itukoria Jumaine nanda abana bae bare ko Nairobi unfortunately banyor accident wa barenge na abana babo na ise garinge gari ya maega barenge gari yemo lakini ise ere na sabaireti ona abana bale ko Nairobi batasiga ida akile kitu ndio kama baitazao bakanyora cyane umwana yanyera kuno mwana oyo makana abana bande barayisiyu atwara gusabanga gaji asogwanja asarakari ito ya Nyamira na barayibose kiyo ndo kwansi we Luisa gagiti mu matokonya tubisi abana baga barayisiyu ko bayire nyagitari yingiye koro ko Dr. Angela Kerbogendi motene ne gwenya gitari ya Nyamira County Referral Hospital igoro gotuko twanya weteka jotis banya weteka accident gali ekerenyo abantu 8 basiretia magimabo batano bara admitted ICU babere bali bobemono bara accident and emergency bagendrete no bugwenia asetaro y'umugabana wa Nyamira Moskamos Nyaribo wikase nyagitari na ya Nyamira nigarure irangamba chekorosi hae komiti era chekoroberia okwenwa kwa bari basirre na gotenera epir ya bari ase nyagitari tuko batakirama ya bari warete asa basirire si family toko bae ngore nene asa nero raba baremu kimne serikali mtoto nene inwe gender small committee ko wagene families irinde to mayenga kitora akonya ne mesere kash apinge nare achari nene mono yabeire Kenya kati ya December sandro jodi ya ta seito lakini rende duko wasinyasa asensemo y'umuteneri w'abasubati Nyamira moskecherusha mumanyi nigarure engora yaye hasibo igaru ikure ntindi kocha bagendi chipara ko bamaiso asekere kiga kyomoyiga bwe Christmas. Tumefika wakati wa msimu wa Christmas, kuna heka nyingi abantu banongo tarabale chua abantu bakudu aseti town abantu bakudu ase risabu kobenda kucho inyaba mwabo segenje basharekera chintare bacheito noma yatega bondoiga lakini noma yatere peak moko binyoga moko by'abantu asegenje bakora byasarabiye lakini nende twara kubasaba kamuranje chintare bano cyobo y'ubwe trailer no cyobo y'ubwe pick up no cyobo y'ubwe personal vehicle no bane passenger vehicle kire para kamuranje amachikari no so bingabwe kaini ona ari kubasarura kamuranje mubwe ati amachiko ye para asegenje bondoiga abababa te involved ase accident yere nabona nyola kiro yomonare onde asibara bunaro bwata makosa Duncan Bunduki ngati yabari batumira amagombo ko cha City Family bene kino nchara gotebanga abantu bakogenda kirori nchigwa ntiro tara mugaso enga kimeri michuki yakane tenga chigari chiko kirori kitara mugaso saa 11 kia siete ndo anyortenge passenger accident ngari yuso disana kirori tigajitara mugaso chitego tara butuko n'abantu barawaito tigaba abangari SPD bakeye noko munyoka butuko bagenda ngora asenenje ndayi Christmas abantu ngo cyari basigiye amalimasa Steven Nyerike Mode Ensoko TV county ya Nyamira Dimo muri kito Steven Nyariki na roboti rwa senchera yobekera tugoska bose mwancho murigeria maiga yenkwana yo mugavana bwe county ya Kisii Moske Paul Simba arati rituko rijuma ibe yensemo ya mubamba chinga kichoko chengera rituko lyo bose bore manyika ine buna jamhuri
igori tukoria rero ensemo ya barai kurwase county yo bakorogwa no mwanasiasa na boigoro monchoria Joel oyoko kabeiro mu MCA we ward ya Gesusu Benson Ongeri hegatia barai bande nigo bono bagandire omugavana we county yo koenekia ngwikirania magendro ayo arengaine chiwodi chonsi hatari gweteria ende anabono no murikito Petwel Machina nyara ko baga kwarigane chinkwana cyabara yabaiga nigo boigo bagandire omugusi komosira Dr. Fred Matiangi haseganga yayo kurigekirgo kyo barai bwensa sobo chori bori bosio umwaka bwe chirubere 25 tunaenda karate. A press statement from the Kisii County opinion leaders. Ladies and gentlemen, we have gathered here as opinion leaders. We want to strictly condemn what happened in Kiamokama during Mashujaa Day, whereby County Governor Jamhuri Day, when the Kisii County Governor Paul Simbarati presided over and made some sorry remarks. We, the opinion leaders of this county, we want to say that devolution came in order for those people who are down there to feel and get development. Remember that you are voted from all 47 wards, and as a father, you must balance and put all resources equally. Abantu bonsipi bona totebi nganero takete chikura 2032 nganero takete rutachi kumutigira yani akumutigira ndu tubwato mwana ito Matiangi ngaito kobeka Matiangera aba kusiba minto twari kubwatsi Matiangi tumubwati twese nonde bwenso kumukwana bobe ekyamanyora negeta amanyora abantu aminto nara itwabwate macho wasikwe Matiangi asikwe abagusiba sikwe abagusiba ito intwe abantu mbara babeira ababisa baitu moteri naro teretengo omobisa omosani abagusiba ito tuansire konyoranga andake mutaete gukora ebintu ebi mutucareri esauri ntubwato moino mwana ito Fred Okengo Matiangi okori obo president tiga tumanywe buna abagusi ntutori bantu baboreme tiga nande ntori kora monde igo toko requestinga into na banta batoereru amangana one time no Okengo Fred Matiangi akorete ali igo omugabana gabe kiseginga onde bwensi go support Matiangi tata itikomorora nkoboria abantu baitu bagusi imwanche omugabana Paul Simbarati asego checheria Okengo Fred Matiangi kekonyare kana Tukoska bosiasa county ya Nyamira mwancho murigari ya mugavana bwe county yo Muske Amos Nyaribo nigo bono hanyara koba gako mochigati ya baraya babeire bakogania koenekia abuna nankoro kanari tari gwikirania emiroberio yaya kokwa na sentunde ntanganike gima hamonegati abamenyi kurwa sensemo ibunge North Mogiranga senka asomo iga bugo ikanka maiga yoko bweki na sebungeria senate Nyaribo nigo bono arireira yogo chiago ikirania chira cha echonsi echanya tukobaga kurira abanyamira kinga kichigati ya baraya abo baikirana hasayo nigo bono bagandire obomo asegati yaba MCA na koenekia bunanko mwabaro mugavana chinga kichinyororo oigo ni gabana inchi bagandire okoba roko obomo buna hegesaku na kubwata chikura hechio chirache kubeka buna nchiremo yokoenekia hasengwiro bere bara sobo choryo bonne boli bosio muri kito Steven Nyariki agotomanya senchero bwikira umugabana wa Nyamira Muske Amos Nyaribo igorera tweru muiga boko irananga asenga yae ime ya magwawa ebunge ya North Mogrango maiga yokubwa ikina kiabekire bosio bwe seneti enene kawo kwanekerekio nigo mugabana Nyaribo atebirenga igarachi gukora emirimo abantu emasemo na gotiga gwetera kurwa saba MCA ase bari bonze bakondwanya akenjo ane kanjinga Bwana ngoteba tigange abantu direct. Abantu bari batari kombwatsia tigange ndamene wodi gete
anyumba samaro narangiria abantu babo samaro nababoria ikimuta temba korere mbara kimuta tendeme bante mnakaji ekia sebu nabo mo emisioro ne nsioro barengo bana konde nigo musikenya riba mochiri omosenato Nyamira Erikio Kong'o mugeni ase okogania komorusia abisi erio goikirania ganga yayo kuboria obogabana bindembi bwati magoro ekiare bintu baote abisaregete mbiyo bisaregete bane ndururu terasira ase chikora chiange 43 mega kubobe yatigara 42 megure 38 bakangakira bakatoa magoso tariyo batatu bagaka na magoso naro oyomo okorwa okongo omugeni magure ngiya ko barato ngakira bobe nata to bogabana tawo to ngora sabo bogabana ngore ni mwa chinguru ekura no ino hata waisi igakoriga shortcut najya wadana shortcut yana okaragasi asesegi yaba nataka naicenda kerembi yama nasama sabo mwabeka yarenge segi ya rais lakini asengenjo yobo amo na kumuseramo namasaba yobo amo nyasaganja amangana akagenda biya MCO magwa wa Perimose nigekerekia sabiro mugusigo chamo na kosira iganga yomoske Dr. Fred Matiang'i Into ya to kwata na Matiang'i naende isexalesi ijane maega yaye tufike mutwe usine tutoroka kubotambira ni wasabugaje waswamite kieseri na itu yetura basaba editu nyari usukamo togelele onyugo usinga rororo ogoteba na tuisaini murabagusi ya samo konye auchoke omugami bwanga no bwa munyusara amina basaba tarera kirimo bwate kiagarige ochuota ndobara minte nana onaende kurwa senjuru ikibo ward na ba minto bande bons bali batenena no mugabana ntoko bakabimbu ya mono leko era bakane tekurwania umuntu minto alina makosa manene ekara togo sangia bantu bakurwania omugabano itoko kora magendero asa bamenyi abo bagwa marangeti nigo bagokire getambukiro ky'omugabana ko Chichanga Steven Nyarike Mune Ensoko TV Mawawa North Mogrango County ya Nyamira. Bemana murikito Steven Nyariki kurwase county ya Nyamira. Tugusikabosio mwanjo murigario mwabiso manene hase izara yobo chenu Mheshimiwa Mary Muthoni nigo bona rukuboria gochia saba Kenya kopa maiso na boigo kopa maikera bagutumika chipara ane mono kwenekia bunango itanga bare no butumiki webinyugwa byogotindia ekero bakwenekia gochengera umoyogoyega bwesuguku. Mheshimiwa Mary Muthoni ni gare ko yakwana iga kerekirane taso moyega uyo barenta bwesabato uyo barenta tamo habagusia bamenyeta se county ya Nairobi moyega onegetigwe ase nyumba yo kuomerana ya KICC. Tunaongea mambo ya ulevi pia kwa wananchi na pia kutumia madawa za kulewa. Tunasema ya kwamba hii italeta ajali, vurugu kwa nyumbani, mapigano, ukatili wa kijinsia na mambo mengine mengi. Krismasi ni wakati wa furaha na Krismasi ni wakati wa kusafiri, kula pamoja na kusherekea. Lakini pia ni kipindi ambacho wagonjwa huongezeka hospitalini kwa sababu ya saa zingine ajali na magonjwa yanayowezeka kirahisi. Nianze na hili la kwanza, usalama barabarani. Sisi wote tukisafiri, aswa sisi watu wametoka kule Kisii. Wakati wa sikukuu watu wengi husafiri na mara nyingi tunakuwa na haraka. Ndugu zangu,
maisha hayana spare part. Ukiwa dereva, tafadhali usikimbize gari. Funga mkanda. Pumzika ukiwa umechoka. Usipite ovyo. Na la muhimu kabisa, kama umekunywa pombe usiendeshe gari hata kidogo. Na hata pikipiki, vaa helmet. Usibebe abiria kwa ziada na usiende kwa mwenda wa hatari. Krismasi iwe ya kurudi nyumbani salama, sio ya kuenda mochari. Kuna watu wana pressure, kuna watu wako na kisukari, kuna watu wako na pumu, kifafa na matatizo mpaka ya moyo. Sikukuu isiwe sababu ya kuacha dawa. Jameni, ndugu zangu, dawa zichukuliwe kama kawaida. Mtu wa pressure asije akapatana na chumvi na mafuta ovyo ovyo, na pia kwa sababu ni sikukuu unasema nitaanzia Januari. Tafadhali, haya yote kwa kifupi yanatufundisha kitu kimoja. Sikukuu nzuri ni ile unayoisherekea ukiwa hai, ukiwa salama na pia mwenye afya. Toskabasyo mwanjo murigaria chingaki mega ye Christmas no mwaka muya ya bererange bono niko kuborirwa kwa rurwe gochia sabanto bonsi gosanga na bari batari kwenyara abuna bono chintakana ase gikundi kia inua yatima nigo bono Lucy Bochero yoromo director bwe gikundi kyo aendekire huna nigo barachi gosanga ne chintakana ase orphanage ya Kiumbu Holiness ase bono baraire chindagira chianga na boigo ebintu binde ebinge bunenjere moyo kobakonya kwegenderia nigo bono baruru okoboria ochia sonde bwensi horaganie kobwatesia achiche aroro bunenjere moyo kwene kyango sanga bare Christmas no mogoko ochia ase chintakanicho. Mimi ni kiongozi wa kikundi moja inaitwa Inua Yatima. Ilianza 2015. Tunasaidia watoto ambao hawana wazazi. Tuko na mipangilio ama plans za kwenda kutembelea watoto pale Kiumbu December hii 20th. Nimewakaribisha nyote. Mkuje tupate kupatia wale watoto smile, wafurahie pamoja na sisi msimu wa Christmas. Jambo lingine, Kiumbu tuko na kijana mmoja anaitwa Victor, tunamsomesha, ako University Lukenya. Tulianza na yeye akiwa form 1 mpaka sasa ako university. Wenye mtakuja huko hiyo siku mtaweza kukutana naye. Hii Christmas tumejiandaa vizuri, tunataka kupelekea hao watoto chakula, tunataka kuwapelekea nguo, tupike chakula tukule pamoja nao. School fees tuweze kulipia wale wenye tutaweza. So Mungu awasaidie sana, awabariki sana tunapoendelea kusaidia watoto wenye hawana wazazi. Ande twabere tugukora shughuli ile yo gukonya abana ba chintakana bari Kiumbu batabwati abayibuli twarabaire na barabu ase matukatali make, but mostly tukonyorana na barabu during Christmas. Ekere yenerenga kiri tutakire go woroki bwanchani takire go share iliegere na barabu banyore ekibakulia banyore ekibakubeka muno ekiagera na barabu mbaga nityo bwanchani buna mwana onde bwensi gose muntu onde bwensi aga nitikonyorana nere bwanchani a celebrate Christmas yake. So yangu ni kuwaomba wahisani, kuomba marafiki zetu wherever you are, kile kidogo tu naona umebarikiwa nacho, it doesn't have to be something big. No nyora no ni vitu mimi tudebere nyole 5 nyole itoke ku mugondo usonyore nubwate ga shilingi chao iko myoto konya to mente na intunga kama ugo chiabu na inu gora gose ne sukali ekire yamo umusaada buno ino ortoganetie eliegera na intua abana abali tukiri na baro banyala basherekea una baitu babo cha basherekea chinseito. So don't feel like tubwati kendo oranyale gocha na kero. In fact naende we encourage you onyo gocha kutoka litu kiri no ole na ndo to join egera to ande go celebrate na abana bali kera to gocha wikoro activities neji nyingi nto kole michezo na barabu nto saba na barabu to tera na barabu nto tenge na barabu nyoko bwate no nijito inyomba ya toletere chianga toletere bikoro to ko bwate uroche bi bana babo byabakeire gose byabeire binge nabo kurusia peyemo otomente kera nto bwate binde twanyaze ko bato gokonya kurwa basani babire batatu ko banali. So we encourage everybody to come on board, and we encourage everything to be brought to us egera tunyaka bato gokonya abana aba anasa
oyo gukonyara mone ndagira kere ndagira tari yeri tukiririo kabana bambabwati bayibori babekene Mwancho murigeria chitageka chia butukire 24 igoro ichinsa isato chia bono botuko tokwiro mutumo komo kega se studio ya kabire toskare nkore nanda sensemo ya kabire togendra gusanga mwangi Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekena chiko ikemia kasta ngachaka ngondifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twaliro wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bw'umwenori kiraritukure Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Omwancho mulire bwa Nsoko TV ngeta sengiye Nsoko TV ibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietara Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yawe koreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili cheni gongor ko petuel machin na nyura netrobini ya Nsoko TV oboroso bomugusi Mrna nabari bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitananye chense Frida Kerubo Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa yamangana maya. Eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwancho murigeria karibu sana sensemega ya kabire ya mesa ya mayakuru Nsoko chinsa isato mbio mona soko kendra gusangana intwe abono tokusuka bosio gukumanya haya gendrire kwene kiwase roboti tokwirandira twachika gukumanya buna eamate emo kurwa sensemo ya igemo egotoka marani ensemo ye bunge eria ya
Kitutu Chache North ase county ya Kisii nigo yanyarire koba kegwesokia na gusaba obwene bwaye nkumanyigwa oroboti oru tiruraba tayare tigaturanyara koba tukumurikira oroboti ronde ase yamate yomogaka Justus Onyando kurwa ase ensemo ya suneke bunge ya Bonchari county ya Kisii nigo yesokire na kurera obwene bumoche korobo oinyate koba kagosiria obogima bwaye ase enyagitari eyo kurinda obotendere bw'enyagitari eyo boigo nigo bwanyare koba bugwesokia na gukwandra igoro yemeroberio yo yanegatigwa ase bono batebire amamocho tare ngaye nyagitari gose ayo oboso umunyagitari oyo rekonekya goikirania emeroberio eyo yayo muri kitu Kiliforenge na muri kiroroboti rwa senjera yoboime Yamata yemo yomugaka Justus Onyando kurwa suneka ensemo yebunge ya Bonchari county ya Kisii ego yasokirie elio gusaba obwene bwo muchikoro obwo myaka ebere asireta jiana mogiti uyose tubugima bwaye ekerarenge konyora obwene asinyagitari achiro na imemo chobosongo bana areto mwana muisondo gorkujiana mogiti kagotara karebia abwate problem ya rengenke are achite for check up nago kwana iro mwana mocheri yale chibiche chiaye abo koboro kibuna arenge moyo nandi buna arenge gotara orengana na Justus nigo omwana yo atware to mochando asemyo yaye mochando yo okagire kore twane chingweno chiagereta taringe kunyara koragera nabo go kweyana ikyana nake kiagerete akamenyiki kwasinya gitari yo rekonyoro bogwenya mwana ajete kabate tonsils gaiga asemyo na ende na abwate ebintu gete bigotoka ase chimioro lakini ebibye chimioro mbi arenge so serious egento kiarenge tonsils na kiarenge ko manage egerari ndagera bono yekerari gere bintu ebi agateba akomokora operation na mubole tinga ngiyokora omwana operation asengenje bintu ebi bike especially tonsils na kwaro chimanage egera chiwene omwana omayo chakora ki mayo chakomurusia bintu ebi umunyagitari oyoberera komurwalia omwana jana mogiti asegeka nigarweta bosemia bwo gosemere buna omochando yo nigo oromoke ande uraere murioka ekero omwana oyo arabega kurusigwa chingwena wetera soko barwa lenka yaye ganchera na buna omwana oyo akorerwa okobara umunyagitari agateba omwana wenda kogenda for surgery yarenge gwera kitekange 30 nande yare gwera kiteka chinke so I allowed him akado mwana surgery ataya it's a simple thing nabo ngobwatanga virusi na ande mbibwata effect erabye ko manyana confirm mwana ngo tarare she's okay na inde tagotwara na problem ona kerana je temambi ngo nyoro mwana ari ICU I was shocked to what happened bunere botambe montonde bwensi wakorerwa kubara nigo ere 50 igoro 50 kwera na moyo omwana oyo niga sirite bogema bwaye magiga yo kubarwa gokorekana kiboikerano barengana no robot ro postmortem eyo yakoretwe no pathologist bwi familiar tukure juma nigo yarakana tabuna omwana oyo niga twarete reaction magiga yo kubarwa yone nake yagerete ebimo byengencho asomo berebo omwana yana mogiti utiga koremeremo nigo kwerera ogoteka kwa manyenga asichinsemo aocho mubiroye igo kwerero gosira ko mwana oyo biamono asogo cha aiga Chirono hospital koligia obo maene igoro yo mwana ori korwali gugaiga mwana oyo nobo maene na aicha agacha korwali gugaiga ase obo kongwa bwate bwe yoyo yaye n'abanyagitari bari kumurwalia bamuirete bakamukorera surgery na bakakora surgery bagakora bia lakini rende azitwa baga mwana ga develop igento tukuruke reaction and abanyagitari mbatemete kadri ya uwezo wao komokonya ubugima bwaye lakini reaction ige gatoka yabeire nene umunyagitari obona bachitaga examine record chonsi aga examine omwana kiregento kwana nabararia elio kwerera obwene iguru yo gusira ku mwana oyo nigo Dr. Komenda oyore omusiyo w'onyagitari eyo atebabuna yarengo gwanja kw'onyagitari gose omonyagitari uno mwana oyo asire obugima bwaye boni giga totogotebie familia y'omwana oyo nga pole sana teri njarenge intention y'enyagitari nga omwana iche ache gokora surgery alafu kisha baadaye etokanenga tachietiko succeed urende niga rule ngora yaye gutia senke yo na gasaba botweruru na bwo kwigore ebiseri bokonyi gutia senke yo nyene kerega ndate ko mulero mwana jana no botuki bweme kugendera gokorekana the family pole na kende yonzi baraga ni gokonya konde wonse ko wasenya gitari ntore tayari kukonya korengana igoro bachete bakanyara gokore postmortem na ndinga gerete mbabete satisfied nga
nyagitari tutagiti kubisa kende turi tayari cooperate na barabo turi tayari kubakonya turi tayari babama na barabo gekogera iyi incident tuta anticipate na intwe bono ni getigarita senke yo kwenekia obotwererwa karengo kigoro nabo besobo bolendi gokora emirimo yabo asenchire ndonge nonye nekera majibu a histopathology aganyereire inguripota Nsoko TV kurwa sobo gatagati mu Chebosonge county ya Kisii Eritreane Wycliffe Orenge Yamara murikito Wycliffe Orenge bono mwanchu murigari atokwira no robot na chika komanya ya mate yamo kurwa nsemo ya gemo gotoka marani nsemo bunge ya Kitutu cha Chanote county ya Kisii ngobane go sababu konyi yego se mbakoro mochando uyo nyare koba gogosoa ase enka yabo na koleta ubutaka obubo kuna metenkeyo aniga gwikirana ekero mugaka bwenkeyo hanyatuko baga kurwara natacha kubwena na bone gento keirere barabugo tatwara nonye no nemeroberi yo kwegenderia ase ekebago kyabo tambe bono nigo ya mateyo ya roko bole gocha saba samaya baya abego bari no moyo bugwanja kwene kyaburanko basira bari kubakonya barabugo kwegenderia bunago tomanyo murikito Vincent Monda muna nsegende tega no isa kurigire gukuma chotengete ngarongo tara guruaiga mungike mathari ngoyuna ngo sambe kamna maji yani kore bosatu asembe gide cyanga muno tugoja twara tena moiga nere na bengo twere rugo bakase igusire namanya kurigichi ngo nicinde cinga narasa kubika busa maji alirame ase kenyoroge korukwa bomokona 1 omotonya nkeya imeya ikemo marani county ya Kisii nigongo soa enka ya Diuki Nyaseme omwenga Diuki niga iborotwe kare monto burunge kago kina nanjiteke bo kyaya kya muchengo ekyoge ko moegenta koria nabo igorageria mate ya bana batatu oiko motinyukane bo mwaka bwechirwibere ne 24 gakorire kebago alenchera gochenka akabwatwa monesiororia ga kanse emate yae kamomnya Kenya gitari yamo imeyo mu Chebosongo abuno achete gotabokera kurwa bunga toka nyagitari ngaji koboka nganyora maguru tayo kurweri na bombo atubugi maburo bokong bono tindi ko suka gochane ko ligikende na bonde go gaiga abanyagitari nigo bamunengetie bakanyora nechi diski chomogongo chatiganete goiko kogoro kwae kwaburio kogatige gasi asengencho yoboremirwo bwebitoki Diuki tanyorete bugwene bwikiranete kurwerio niganyaregete atari kunyara gutara chinga kichonsi mungi nonero kanduri gikende orenda twali tinde nginyota nyoreti twabaigo oburito bukorageria enkeye yaye etari na kende otigeiro monginoye okurukwara iri kerubo otemire asako nyara nigago kora chikonda na boigo koni bomesie kolende tara kenyara ntibone ekonda ngokora naliyo bunyansi bunaenda na egwa misini na leta emisiera na zitenga bana kitiang ndete misie ndara ngunja unjuri bona muna konda itayo gavana tianya gonjere njuri yeni nyora komiagu nagura kendi ono wikambe range onyengo soke kono na manyana nate mapema bwangu wana nate ma onsi wikamba ransi kerubo ene kirebuna nechinga kichingo ngusana asenka yabo kubatekana buna mbabwatikende magegana mutwe nonye nyumba yabe yemo tebwatigetanda nende nige bocagate amabati na nyumba naro yere bubi kendi na kendi timbwati nonye wana mbwate michanda nyumba timbwati ndagira timbwati wana mbwata bokong nonya senkorara nkorara inse ritandiko kende burangeti na boro timbwati igonchandi na chire kwerwa na chire kwerwa wana sinye na wana kingokora wana bali bande boro bakale se bakale wana boro buna batega kinkonye tigamira kenaka ojo mana chite CPC etia chite wana intebiri wana naikire wana sara kongo wana nae uniform teyo nae bikoro takobeka wana byamagoteire bono eamateye nige koboria no moyo bugwancha onde orabasire no nyankende eliogose na barbombe rusyo bosoku bobotaka amano bureire obubararekanire gotora na kobeke suti asenka yabo koro Christine Nyabwe eliogie rigwe kanega aki abasamaria baya mokonya abana baro batwara obugima banye buna abantu bandi bamenyete nondo ratware Christmas buna bono ya ikire na bara abakonye inde na baro banyore kende babeke munu babwati kende pi usaba kwana ngusaba mongonye nyare kuirana aliane ya kawaida enjengende gasinge nyore okobori kwane sumurankonye esukuru no muriro mugumugere nyakitari renda awene na nyumba yonse muna ntandike tena burangiti mbwati kende na kende nari konyoro bokonye
ekero oborwaire bwakire Kamako asomochie nabo bokoreta obotaka onye Nyasaye otanganire kogosesenia basire asokonyara. Vincent Monda, Ensoko TV. Tukoskabosio mwancho murigira sorbo tirondo muraibwense ya Kenya muskule Ruto nigo aikira na somo yega bwe kanisa ritko ria rero hase kanisa ya AIPCA igotoka nsemo ebunge ya Gatundu North county ya Kiambu. Muraibwense nigo beganya ko baga kurotota egati ya magendro ayo aikira niwe ase county yo na ari hagendrete kwene kiwase chinga kechiga hase asabire abarai na wega bana inchi kurase chinseme cyo kwene kya unanko abare serikali ya yakoboko kirigete gwikirania chira na magendro ase chinsemo au muraibwense boigoniga kwanire heganga yaye yo gutumika chibesa chilingi trilioni 5 wecha kwene kya ensi ya Kenya ngwete ndere kiuchumi na kwegenderia buna chinse chinde. Nyinyi mnajua nilikuja hapa Katukoyo. Si ni kweli? Rais Uhuru Kenyatta alinituma nikaanzisha hiyo barabara ya Katukoyo kwenda Matara. Hiyo barabara kweli imekamilika, lakini mmeniambia kwamba imepata matatizo. Hiyo barabara nitaangalia tena ndio tuweze kurekebisha na kuijenga upya. Lakini vile vile wakati nilikuja hapa Kamwangi, mambo ya tulikuwa hapo mambo ya maji Kamwangi, niliwaambia vile vile hii barabara ya Thika Magumo tutajenga. Kweli ama si kweli? Sasa tumejenga kutoka Thika imefika hapa Paragido, si ndio? Sasa kutoka hapo tunataka tusukume mpaka ifike Magumo, na tayari nimepata contractor mpya anaitwa H Young anakuja kusukuma hiyo barabara ndio nikamilishe vile tulikubaliana na nyinyi. Vile tulijenga 10,000 in 10 years ya Uhuru Kenyatta, we are going to build another 28,000 by 2032. Nyinyi mnanielewa? Hiyo ndio kazi, ndio hizi barabara zenu zote ambazo ziko hapa tuweze kuzikamilisha, ndio mambo iweze kusonga mbele. Ya kwamba Mungu yule ambaye alikupatia hiyo kazi uko naye atahakikisha kwamba umefaulu. Na mimi nataka niwaambie nyinyi viongozi hapa na nyinyi wananchi, yule Mungu ambaye ametuweka Kenya hii ndio Mungu atatusaidia tubadilishe hii nchi itoke third world ikuwe first world. Wancho murigeria abo noto ikera mwerio bwa hemesa ya atekire kurwaiga ase chinsa isa tukorega ase getaseni kya Ogian Soko TV gwa kerambia mana soko sanga na inche kurotoka chage tukera chinga kechiga ase ritukeriga ria irigi ya Jumapili na ase narenge ase ribagaria ya Frida Kirubo oyo orenga somo timoka ke korende ngorengi nkorenerare emiroberio ritukoria ankyo na boigo ntochigo sanga amange kwene kya bunango gwa semia tore buna botambe na gokogokya na boigo komanya aya ene kiwe na boigo buna bali kibaito bamangana bagendrete kobeke kambi ase chinsemo wika chinga kecho mwancho murigeria Nyasaye ka wanja tumira na sembeo korenda seboni gatwaro botkobuya na boigo gendra kwegokya nemiroberio gendata sembeo yen Soko TV nchenkuru kwa Clinton Ondigi ase ribagaria ya Barnabas Ondari Joshua Nyauma na boigo Dorin ke mtokuru ase studio ya Kabere abane kiamaro gine chibi chango chara senchire rengia. Bye bye.